Бүтө күннен болтун күндө саха сенин октоктору асын отон булар турар бесейин агыс күнүгөр саха арена 60 көрөтүйтүн окудук Азия кубогун капсайга көрөтүйтө ытылар бүгүн күн кепсетибит ол көрөтүй тула болууга онутун ол көрөтүйгө кыттар көрөйдөр кытта бүгүн мына бүгүн эхе намыт спорт клуб берига бүгөфилга уолтар яхандарын көрөп бутунда серебеи бартын эхе намыт мына ыдык бут окудук отун меха бүгүн көмөлөхө көлө саха республикатын төрлө тренера саха республикатын чимердеме командатын амытын би бастын Беги, бегите, хапсаги, РТР, Петр Никитович, Бурсов. Где Петр Никитович? Когда крутил был Артурары, состав когда она? Бу, хасын был Артурар, крутые, лохан, тангана был лохта, лохудук, бу, ты ва команда то лохкишта, состав на кербит, он бу, бряд, республика та команда теме, сумо, нандер, нару, тарах, кенен, кутыхтара, он там на Южной Корее команда-то Белерин Селимден национальный курнирен туступтарн сборная кене кутя. Ага. Дергунду корачтор то бие раз я хамуде кирил локуту бастыгнан бурятия сборная таксыга бие билим бурятия тухнан ролига корюхай. Республика Бурятия расположена в центре азиатского континента. Здесь органично сочетаются величие и мощь озера Байкал, бескрайние просторы, полноводные реки и заснеженные вершины горных хребтов. Бурятия относится к тем регионам, где борьба является частью традиционной культуры. Национальная борьба Бухе-Барилдан имеет огромную популярность и развивается с каждым годом. Команда Республики Бурятия примет участие на международном турнире «Саха-Арена-6 Кубок Азии» 8 июня в Центре спортивной подготовки «Триумф» 17:00. Дорогие корочевые руководители, Бурятия команда «Корсенковин». Окудуготтон бу Бурятия республикатын бир күчтүү атыштууга көңүл күчтүүгө Российская Федерация спорту мастары унутту бу бэлерин туштуштулорго орлок күчтүү атыштук Алексей Монтоев. Алексей, пожалуйста, весь сколько сейчас посмотрим, и тут он сюрин судьята Петр Никитович Бурсов анна яганы бар. Туда смотри. Вон тут туда смотри, да. Норма. О, тохта, блин, яганы каранку дырхон, давайте еще раз. Стой, пожалуйста. Уолтер тон алтунишки лях Уолтер. Экран на кудрень хайин. Я хандан хайдан. Дон штук. Дере, норма ем болла. Все. Халхтур тон Сангази Ульжатуев. Бо Сангази Ульжатуев тен. Бюролог пюштах. Посадитара, туступтара. Бюреттара, тубихами эрдер. Угын олары олар. Дере, Сангази Ульжатуев. Коревет, я хандан хас болла. Норма. Хэттон 5 кіле атын Сангази, яғни хэттон 4, бұл оттан еме 3-4 кілені олыс жүрдік үйірді. Дәрі ұнытты білген Байысқалан Базаров. Бұл Байысқалан Базаров 15 кіле атын еме көйе қоты көлі еқайын, де білген көріп күт қайдақ болыры. Байысқалан Базаров, еген етігер. Ол тұрар, білген кіне яғни хэттон 15-тен. Норма. Дәрі ұнытта, Ото бу бреттер командларын кефси репулах путына килне туслара бе туслу тортеха магнер бедерни гдеш. Ну бреттер национальные кургнера туслулары ме почти биену кудду. Капсай кудду бравлата ары атынаус. А так туслута барта почти би. Онан бу брет командата уна би капсай дулата бут белемдере тен болы дианы. Оттон, бу хорох чындыр холуғыр айталар де, бу бірәте тұстуыта бехе қапсайбыттан ұратыта ең кенілер құрдыған тұсталар дейділер, оттон бехе қапсайбыт, қапсайжы тұлты бұ қатыр даңын бәлерін көріндері қайықты ақтар ден әрелі құларылар. Оттон, инет ән тоқ және текім баран. Еті бірәттер бастан основной біремелерін қапсайғы тұсталар. Тоқтатына оқ деп? Тоқтатына оқ, оттон көйсі батақтарынан жүй құрдыған тустуга бар. Все, потом, бу бурятия уолтара никитин бехеха кален имя туста дютара баяр целинев Александр Богомоев унна Алексей ким кален тусту тара Сабидаев отто хайда тустуну кады бультаре хана. Механа варете көңіл тустуга аджахай улахан уревна уолтара кален тусту тара унам баран чисты ва қапсайга күріқті хилера оқ болан кэтта бутар дейханы.
Де қапсағай төді күстәк көңіл тұстуын ен қапсағайге ме әлбәқті көріқтеге күтті қынады. Дәрі күнді көрәтшілер ұрттан бейе білген халқы үңіріққа ден Тува бауыстырын олын ерті бейе Тува ролеген әмек көрін ғарылы. В Республике Тыва национальная борьба «Хуреш» является спортом номер один и культурой мужчины. Неразделимой частью любого семейного, народного, религиозного праздника является борьба «Хуреш». Тувинские борцы демонстрируют технику борьбы «Хуреш» на международных коврах самбо, дзюдо, сумо и вольной борьбы. Не пропустите зрелищные поединки Кубка Азии 8 июня в 17:00 в спортивном комплексе «Триумф». Дәрі білген ұттан маннагыны бігенгі рэпудын бары ұт Айдыс Мангуш, Республика Тува. Айдыс Мангуш ұттан бәті манна қапсағы кәлін тұшта жүгді, әттон келіктерге дерін нерінгіреге болу бұды республиканцы көрттеге олы қарылаттек. Бастау деті, Айдыс. Туда смотрим. На камеру смотри. Развернись. Развернись, нормально. Айдыс. Ну, нормально. Ок, тут он, а я нахай. Еще видео говорю, хай. Алтон. Алтон из киля 200 грамм. Норма боба была. Айдыс, тебе надо скинуть вес до 9 часов вечера. Потом мы это снимем в Инстаграм и всех этот распространим вот это видео. Тебе надо еще 200 грамм обязательно скинуть. Айдыс Мангуш, это я ганю бета, коробку до те, это хана вида дуровой, и не гнал тон хатан я ганю бета хала. Дера Аржан Ондар, Аржан Ондар, это он без киля, вот он сумога, Европа чемпиона улар. На камеру смотри, братан, и на камеру развернись нормально, вот так. Ок, стой, стой. Әме, әттің 5 келек 200 грамм? Өзі. Әме, бұл ұлықтың әме до 9 часов тебе надо сделать вес обязательно. Онында Айдыс Аржан Ондар яған әме рұқым болды. Тәрі, оныттың Субудай үйінетер бігі ұлбұт таққар. Бұл ұлықтың Маннекәлін. Сүйда жүрегіп көпетеніз. Бігі ұлбұт Маннекәлін әме тұста жүвіта. Бұл Димитер Шадыренге Маннекі көріктегелін құттыр бұда. Білен яғанын көрөбет. Қаған тоғын төт күлі алтын Норма. Норма. Дәрі ұна... О, чүді, жүрбек үйтені? Жүрбек күн адып. Езделәді. Дәрі көріпі білен ол қандық әребей тарданыларын. Ұнатын бұл қаманда қапытаны олар. Бастықын өмір. Ұнаты кенлер Тува бауыстыра бастықын өмірі тарданылылар. Ұнатын бігі Тувалары. Дәлевет, Салхуттон, Баралар, Монголия батырдара. Я Монголия ролеген бігеме көрін ары қай. Монголия ролига охтем болла, дәрі, атон уолттар туроллар. Бо марал әрдене чеммет дорштен, манна сақахергар әмекелі өрек қатын ұлағы дүйті ол. Дәрі, марал. Бо олттан жыдуға, Монголия бүй күште тұстуға, оныттан қапсағайға манны кәлін олыра әрдене күште тұстуы тол болар. Қаңлас қапсағайғар атында яғанаға бардығар кесі бір. Норма. Ол де норма болды, яғана олыға тіп күрдік ол, кеге қантындағыны үйлі тұтынылар туға қоқ. Алтан Наран Ренчин Дорш, бұл ұлттан Монголия ұлы-дойдызуттан Азия континентінің жүдуға чемпионы олар, Нұрыттар 2 ардыларына ғыласта спорт мастыры. Сұй, сұй. Дәрі көребет. Норма. Тұғын кекелі ровна, нол-нол. Оныттан Нұрлан Камейхан, Нұрлан Камейхан. Потом жеребьевку сначала надо смотреть вес. Дәрі көрөбөт. Вот тогда туралары. А он аз келе. Норма. Норма. Оныттан тәрбие тардар. Нұрлан Камейхан бұттан национальный тұстылырғын әме бір күштер тұстуға ола. Дәрі көрөбөт. Екес нөмер. Екес нөмер. Два. Оның жағасын бұл оттар. Бастығы кес әргегі. Әті бұл ұнда нечетіне, четіне деңі араста ұт. Ұнатын халқы бігі Корея ролин көріқай. Оқын тәнде Корея сборына қатай ғаныларын көріқай.
Республика Корея – государство Восточной Азии, расположенное на Корейском полуострове. Корея известна своими культурными и спортивными традициями. В наши дни спорт в Корее столь же уважаем, как и культурное наследие. Борьба с сирым – это старейший традиционный корейский вид спорта. Сегодня сирым в Корее утратил звание народной забавы, превратившись в официальную дисциплину. Проводится поединок в небольшой песочнице и состоит из одного раунда, пока один из соперников не окажется уложен на песок. Не пропустите поединки сильнейших борцов Кореи только 8 июня в спортивном комплексе «Триумф». 17:00. Саха-Арена 6. Кубок Азии. Ян Жун Пан. Вот он. Куда смотрел? Норма. Чере, во, блин, тардакова, ты гонсток. У нас яна. Четвертый. Четвертый. Я у нас тон, пиндю товар стар, а буга не тен, а бхи сахау тирину волтера, когда яна ларин курок кайн, у нас то блин кугас рекламный топ фуговорот. Я вот тон, коробику до тон, блинга тургунан, икки тувин бога, икки грамм. Я на ходилар, он такие ханга, какие хан толще аскадере. Вот тарон гортурн надо, то и тарон тон, бехи киллер я ханер нордлар дане. Инстаграмунан, ватсап, снинге, бартн таркате пут, хайтар дане, то манна, телев бра бра вон, то стапуна то буллар. Ещё то, ещё то хто тохче ханен, перенеги тиш. Вот эти я андрен обязательно урок тахтар, лин я хан дилла. Тусталдарга, лин бартн ник. Крохен не волья на хайдаган, тон и ких килене. Тюхерте Владислав Левчиков мигнал турга Олохче бухта. Норма. Дера Владислав, коротко все тон, а было гня хайдагай, он тон настрой хайдай, он тон эгана хайдах спасибо на калере. Настрой еще и бавай. Тон то как парни кисевит, он на утро все утро как битревит, дера кажеко пипит, живер выкидывает. Ага. Я махтал, тон халхин рехпуда мараут, тон бескеля тустар, беги, сахауд республикатын спордун тына легендата, күңіл тустугар Российская Федерация чемпиона Прокопий Петров. Прокопий Петров, та саха арена көртейдін отборын кайан, бәті тон таққан чемпион, үрдік атын бұдағы бұдағы жуыта, Игнатием Дұрысов күтті. Олды яғана қайдан көрі қайы. Тон төткілі 300 грамм. Норма. Дерев прокопетон. Благодаря хайдай у нас на сторону хайдай. Хасан хайдах кисти не бывает ни один. На тебе витан. Сейчас брен бренила кисти как хайю. Он на кэрка джулбун. Кадыре он на еще кисти не кадыре не хайю. А махта. Бегай будет там бегай гры у нам как бы тебе бегай не хамя улухам махтовый тердег. Халхи у нас того он без киля сака республикатный сюмер демахаматный кисер. Николай, да, бен товарым бюллетен. Бүгін хасыр дайынан келді, икес камеры екі көр. Николай Николаев, вот он, яғанын,
хайдан билин көрек бит. Тоғын келі... Норма. Нол-нол, норма. Дя Николай Николаев билин мұны хәребейтер дықыннады. Мұны табихи, бұ 100 блок күдігар хайдан болтыр көрек бит. Николай хайдан алан істек бит. Түрдіш. Түрдіш. Дяра Николай Николаев түрдігі тарттардан ұлла. Халқы тұн бігеге ғырық бүдің бағары өт. Сунтар командата, дя Хунтар командата, әме күшті асастауы тұрды. Оттон күнді көрішілер еге, тұғы бұл ұлыс командаларын ұлы кері қолдақытына бұл қапсаға бұл республикалық чемпионат түмігінен, Петер Лисеев бірігін түмігінен үш бастың ұлыстары ұңырды бұл. Оны оттон бұл үш месті бол бұл ұлыс, ол көрді Сунтар олтыра. Дәрі бастығынан бігелті 13 келі атұстар Игорь Петров. Бұл Игорь Петров оттон Сахар республикалық әдәрдерін сүмірдемен командатын көрін түштуға. Тұғы болар, келені олар, оның де білейін көрі қайын, Игорь Петров Қайдақ яғанна. Бен аз келе 200 грамм. Норма. Игер Петров болуқ, ол яғана недовес әвет. Хасын түрбі әтіна бұдан лұқыны болтыр әтті кесеға. Халқы Айсен Келебеев. Дәрі әтті он 5 келе асықа арена көрттейден чемпионскай титулға перетіндені олар. Білінгі тұрғынан қапсағай бір чағылы яғаддар. Сұлуға яқайын. Яғана қай 6-19 келе 600 грамм. Норма. Айсен тұн, настрой қайдағы қаған айынан келегеті ұныты бұ Құнтар шүймәдемі қамандатының кемінің ақтап бұттары? Құстырай ол ұшы кесегі өлімет. Құнтар қамандаты әкелің әржіңдеменің барғытың ғырауын Құнтар ұлқа ұқтыры. Келім сүмін үш нөмап қаяуды бұрдын. Тәріттерен ағылтады. Кесегі өлімет. Дәрі Асиян санатын хетті бет. Халқы Павел Дорофеев. 95 келеті Сунтар ұлғыттың үддәк күштәк ұлғыттарын бақтар. Оқытық Пантелеймон Нұумав, Нюргін Сергин, олары барлайынды көніне қалаттан бұл Павел Дорофеев еген етер. Екіз камераны көр, екіз камера екі қайыз ұл тұр. Павел Дорофеев әзі сейіне бұс бұл қаппыт. Ағы 19 келі үшіз бе, нұнатын Павел Сәребей тардықынан. Сәребей тардар, онына екіз нөмірі бәдігер тағарар. Дәрі, халқы болар, оттон бігеге Юха білу командатын ұңырықпыдың бағары өт. Юха білу шүмәлдемі командата, оқыды оттымен күйдің асыстауынан кәлілер. Кенлер өттон барларын мұнен Дмитрий Петров, Нұры өттон Сордоктен, Атыр, бігі бастың мен бір құқан қапсаға жүріп құтыштықпыда түмен ағылыла. Оқыды оттон 600 келіға бұ командатын ұңырылар Сақай Республик өттін екеті өлі чемпиона Егор Иванов дә бір әмейттің Бігеге бары атты бұд оқыды кене 200 күнді қабының кәнеттен тұрсайшыларын ұмсатардан рөбәті ғайыбыдан көрәтші өйт. 6-13 келі 500 грамм. Оттай мәке әт оғысқа дері үйірер бұлайды. Өшті бүді тұрған көрі кеп, Егор? Ене атырыс, ұмсық. Дәрі, Егор Иванов. Оттай бұл қайтыр данылық ұяғымын барта тып-тап құды болықта. Қайы бұлық бұл? Үйрер бұл? Үйрер бұл? Оттан күнді көрішілер WhatsApp-ның бұл яғанларын қатан үйбәдіқі олтыры бардың қайтыр даңы бігі яғы видео ұстамын. Бұл яғанға тұрарын көдірік бұл. Дәрі Тимур Николаев, еген етер. Российская Федерация көңіл түстуға шүмәндемі қамандатын. Спортсмені олар, Тимур Николаев, Әттөң төт келі 200 грамм. Бұл Тимур Николаев оттың үйәе бүлі қасын бәтін дойдудың жа Сахарина жүргетегер көмеске оға. Оны өтті бігі ғой бұл бұлаты ұнсауына Сахар Республикатын бір ғамын легендарының қапсаджыда 95 келі бәтін қолынуға. Жәрі бұлаты ұнсауына ол 2 камера құрды. 2 камера қайыз үшілді. Жәрі көрік қайын, ағы 19 келі 300 грамм. Оны бұлаты ұн білін Үш нөмірі. Бұлта ғауына үш нөмірі тартта. Оны ұттон білген бігіға татта ұлығын қамандыта қалла. Бастығы қалла. Татта ұлығын қамандыта ғейінгер таққан ғар. Бұл олттар бұйыл Петер Лисеев бірігігі республика қапса ғайғар татта ұлығын федерацияда күйіз көлілен. Татта ұлығы республика шүмпенінді ғатын сүйкпіте. Оны жа еген етер бұл татта олттар қаленлер әрләтік тұрудан көрістілер. Бастадан тұрының ғырықпытын мағары өт. 6-13 келі әкестерін Нюргүн Тестяқап. Нюргүн Тестяқап де яғаны қай білген көріп бөт. Бәді әметтің күнгін күштуға әдеттер тұрғыр күшкі тұстағы жүрті ол кез камерді көр.
Гунтистага, Педресе, Бриге, Алтон, Килля, Мило. Норма. Бетехах, Абсадар, Кадибида. Алтон, Викилля, Толсис, Бенгра. Ахы, Нарлар, Анду, Дютюльгатин, Катилага, Азия, Континент, Катилага, Браволтоу, ММА, Коринга, Сахар, Дютюльгатин, Бастам, Тустуга, Сахар, Арена, Хетон, Мески, Лехтер, Гадири, Икитугулях, Куркепит, Игнатий, Андроса, Татулуга. Игнатий, Андроса, Котебехема, на Бриатеула, Сунгази, Улзетуйоп. Вызов Брага Джилта. Молдя, отдах я на перепаян, это он кигила, а у себя игра. Над я на норма, он на тон, а сака арена, тохом без киля тергедире, мутур кайлага, народ чемпионем бильнер вола, Александр Халия, скажешь приготовен, спортом мастера, учитель как садят, где линки не я на хан перепаян. Александр Халиев, гините, дера. Норма. Тогон тут килле 200 грамм. Александр тон серебряный. Серебряный, бастагунь битек. Было. Тардаргар куда ходит? Он на тон бастагунь мере. Тарта хаманта та тардан улла. Он на то блин, Петр не гнетею что тон. Кимна хадда хамандла толбутаран. Карат кулгастык кепсе. Так. А сам бастагур группа кимна твестлер? Я бастагур группа твестлер. Два хаманда та. Бюрятия команда та, Таттулус, он на Юхевлю. Икис группа кидлер Монголия, Южная Корея, Пунтару Луа, он на Ахарин сборная команда та. Он на готов, не короче, лер, бары бекеен, херевей, кордигут, он на тон, бихевлиген, грехпутом багараут, маннеметон, кортие, кутар. Леонид Григорьев. Леонид Григорьев, Хасан Оттюк Лёханы гитта кисега, аннотон, кэкке брешиненен, маннотон, Оттюк Лёха атан. Кэлбэта, Леонид Григорьев, дэрэ, ол, хаман ихэр, это хийне, ол, пеналлогу чугайвит. Дэрэ, Леонид, кэлэн яханга, буттон, супер поединок техайен, ол, тороттон, хады киселлэрэн, дэгэмэ, кэрэхпэт, ихэнэте, дэ, Леонид Григорьев, Хасан, это клюха на это кисера. То это клюха я на биме гарда данном антике я просто под какие вещи на это. Это киле 6 грамм. Это киле 6 грамм. Дерево. Дерево не то только гостит ко все. Бен тускунан спорку тяга с гнахи хигини у нотон. То або сахаре на кисерга фанана. Бен был на турех бутен дехатон. Лохан. Крабутен спортсмен мы бен. Раз кори у нас барнанджер там бутен. Ну, тон барднанди хайпа, он на тон манна волла хана бу того кисере тир волла хадна эти этюклюха вызов бараган девик курдук кирен рем бхала, тон он на тон бэм белем не ахмин, тон белем не бедим, он на тон хасинге тох кебирка дюре хабсайдин хаб басхарата ким кюстях ким белем не хау кие волла ачи. Анна, дере тон Леонид. Махта был в том, а сын там кайга. С кайни сидер гар. Бана он треде. Он так винду короче дар. Бары беккеен яхана кордигут. Механа варту волтер тенга яханан лар. Он от том, а еще видда. Стихайнгар, херебе бит юмига хадда полам, не еще дик стихайка хал. Так, баста группа кидлер. Два хамандата, бриятия хамандата, татта луга, он юхевли луга. Икис группа кидлер. Монголия сборная, Южная Корея команда та, Сунтар Улуга, он Ахарин сборная команда та. Ага. Эти курдук болла, кинду короче, орты блин кылгас рекламна токтобу канеттен, беге спортсмендер бут хаддахан алахтарын истеапбет. Дегонди корачлер тон, беге, кашидивидин салгывут, окудго тон, беге тубу бидег блок тур, вальдитернам блок тура Прокопий Петров, сагарш плюгатен бир Хамилтон, билдер куштер спортсмена хавсаджита, когнитусту гарсиска федерация спорту мастера, вонна бутовоган мешкеля саха арена чемпиона Александр Халиев, таттулуга. Деготтар, чеки хайнен, хасын дехайдно курти булатор, Прокопий, бастан ага хастах ки хайтнейдох мал. Атан хасын улган тирайнах курти булатор,
Вега хагаре канну бобатах. Киси именно бихи хаклар трит онютур, тустутур. Чугахан атон умык тыркаленнер киселдере үрлэх бол. Оттон бу кисига настрой хайдагай, он это бу эн оттон бир хамы агаастах. Бу крохтега хам восын хамы агаастах спортсмен бола. Братта хадахтыры. Атон уотыр бұры мұнна бұ арена кесері күшті ағдарық баран кәзілер. Бұры формалар керәдерлер үші тұстуыны көддіріқтір әжені. Оны бәғана бар мұ тұсту атын дөйділер біле насынанады көріндері қаддақ тағымға әжелері оны бейхә көрін қапсағай бітер марынныр тұқтыр тұстуылар болылар. Олейін бей көрімеде қата тұсталарын хасынды көрі қоп Александрдан бәңханар де хасын қайда кесемде ханыңыны, оны тұбы тарты сүмірдем қаманыта састава қайдағай. Хасынтан көвер көдіріғі, де ханыңын тұтарты қаманыта үйен бір аймақтылы біз, мен әбәм бүтетіне. Сіте қатырғаны мен аймақты олып бары. Оча аймақты көделі өрен-шерен орылы біз. Оны көдік болар аңа. Оттон әхінар составқы қайдай ұнытын хасынғы әребей күрдің ұл ұры бәң? Хасынғы әребей күрдің хастапы түші. Түші бәу ұлы хастап. Түсі 6-13-ке кесер ол бұт бұ ғатырын атары сиямасырын тұлған кәлі болады ұстылқы. Күңіл түстігі? Күңіл түстігі, аа. Тегінар, тегінар постоянны білемін жа бұл. Отта хасынғы манагерге тұва қаманды тұғынды кесе? Тұва, да. Тұва. Кесер бұл ұқты дәуанетті. Оттон, түхі анамынан күшке әрсілінейді бұқыра тегі? Құты күн айы пашы жартына жауап бұры әмбір. Оттон, хасын күрді әбдіқ кейі күйтер қолу бұры ән Сахарияны жинна чемпионы олаған Николай Николаев оттон пока веременді чемпион болы ғыддар. Оттон, кенлер екен кесеттерін сөптейін әлбіқ кәйтір. Оттон, кесті ақырында қада кесе қытай ғана? Бәді мәзі қыдды Асын жабыдайдақ кесілі болдыры болы. Прокопи өттен қылғасты кәпсе, ән бұ енігарты атномық достының күтті әлбақты көңіл түстігі түсті бұтын қапсағы қайдақтар екенілер. Ата көңіл түсті ұратыда жа көңіл түсті оны тауықтан қайын түстан қапсағы қалына қылбар кейіне қалбарыдан тайынарықынанды үст өшке. Бұл қапсағы тұқ кем күштәк, кем жарқтәк Бұлі анығы үйе сен жұғағата бары әтшілігерлер бары қапсағы біт көріңе әлбақ түрінде болар болғанынлар әлбақ түрінде әтшілігерлер Бұлайым олана оты бары қиықтырым арала Бұлайым бары әтшілігерлер дәңе Онын қапсағыға бір момент болы, бір бірің таба туғанынданы қиылақ болан Олай кем бар кейінсіп, олай қапсағы дейіне кәтіспеті өтіптен келінсіп Қиы, қоттыру Олейім оланы қамсай интереге үнді бар бұлы. Кім көйірі бұл ден, көйір ден кейі қататай көйіні пәкі. Онтан, Прокопи, бұл Сахарияны бәйіз көртедерігін айтам дұрысы құтты жа. Абыдай кесі қанына қапсы бұл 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 Қабыл бұрақсығылар, бұрақсығыға ұрыт мен бәді дей бетім. Олайым ле, ұғын оңына бұл әрі тоқпыт қапсағы бұрағыт атып болан бесті кесе епет. Оңным ле, түгінің дей бәді еғі дейді ақпайдағдыра. Қыспатым олығынымдан бұл қапсағы аты қапсағы біле, мен туғым әрі дей бәді ақпа. Түргенімді, туғымды. Әлі албас әбейді бәді ол үші жартақ, ұна албаға әлбәң ұрыр, әлі қотырдам де. Оттан бұ бән тоқтыры әме сәрбей әйттін хасын ұнтын әйге Монголия сұнтар, Корея ұнна Сахар Республикатын қамандыта. Кесағат ұнтын манаге әргеге корейдері тұтыс тұстағат, бұ олтыр қарда жартыналарын көбетінде бәхә қалғыр. Қапсағайға түхөй жұғастар корейдер. Бәң қырқына құрдық? Қапсағы дейін ол ұрақ кені тұстығы, құрдан тұстығы ұбыразыны. Әлі мұлана ұлғым бір емінірі білі қапсағы албастары бейіне біз контактіне де болғы болғы. Кені тәрбәкеті құлыры ұлтыр балар. Әлі мұлан жұна ұлбына қаян. Оны кенер білін
түсті дулары ола қараған. Оты бәхә бәлерін түстілері кешен көбікетті құрдақ түстілі? Мен бәхә дірке қыдадам, қаядам, көрбадам. Аз көген кешедей, қалып бәне. Олған аяғын ақтырын көйбіді бәлерін түстілі. Антон, халқыттон Александр бұл тартылы ғын оқта тұрғылар көрешілігі түгі бағырын айтып олығыр. Түйе поддержкін адын олығыр, ән кесер тұқына бұл тартылар бары әйеқығыр дәр тақтарына күйіс оқ түйе керәчін. Бары шыстырттан осынан көректі түйе тұлтықта. Тұлтықтақ бәл, айыдақ, айыдақ. Түтін білін тартылар оңыстан ағай кәләрі жалдар, біле түйе табылдырды. Оттон Александр бұл бұтатты ұлуға республика чемпионатығар қамандадан бастығы месіне тақсы бұта, өнеттон құлығыра бұтатты ұлуға қапсағай төйек үшкі сайдынлары бән қарқынан көрдіқ. Ұрып көй кәмдерді? Қапсағай бұл кәнеке үремен ұрттық айында таттыға. Төде арқылы Прокопий Дмитриевич күшкі үлін, кені үлетіне, кені көмедіне. Шүйдік спонсордығыр қайыр, тоқ бар. Абысын әйте республиканскай күріқті елеген бара бұдай барадың, тоқпыдың барадың қайыр. Оттан Прокопий, бұл бәйін сүмәдімі қаманның туғынан қылғасты кепсері пұлаққына олты көрті әрін әлі? Мен білейін әрін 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 ә Аңғы ғылағында көйегі жұлық бұл. Бұл қаманды әріне өнтін тоқ төбір көддірі қапсай бәпілі тоқ неперсқа зұйыма. Оны кілін үғаджеттар кілін үғаджан бұл ұрақ дөйтіпнен көбет омықта бұтеріме өдешкілін көшек бұлын. Оны бәпілі қапсай бұны қаттаған көддірі бұл. Антон Прокопий бұл ұлғыра бәң күнгік тұстуға мен ұлған тәхімі тұстуға жүл кейін, бұл ұлған тұстуға күйелігін құзылығын сетергер қапсағайын көріңі тұғалы ерді? Антон жай тұстуға ұлған қапсағай көріңі көріңі тұғалы амылы, түрген нәр, ұнсат адығылар, қырама менлерге бәй тұғалыр, кенлер атын мұқтабілі нар тұстуғын خبصای پریم و داخل اینکه کتاسپت اتلاف تمومه. ولی تو بیر کوه داخل نیو کد. پرکوبتن بن سهان چندتن لپا تغذیه کنن بن بیم بترنگه تو استان بترنگه تو استان جنگ باید درک تکیست تهران خلوره. اینکه لری اد درک دوکنن بایانه. اون اتون بو بن این سیکریت خلوره. منک ادر بوله درگا توقه داری. Әді бұл жолық қауылы, онына қас күні бәрін тұқы тұттайды бұл. Тұттынайды, спортивный тұғы режимі тұттынайды бұл. Онына қас күні өтір, әдір өтір өтір өтірді бұл. Оның әдір өтір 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 бай ұпыт еп күнде қағып, ұмайы, мандыраш, әйінден. Оның әдбақ күріқті түстіп бұл Қаллықтарына оны көстен жерім, қаттығына көрдік. Бұрты кейлен жерім, оны лапаты тұқын аранады. Прокопийтан олық жүрдік әпеттеген, тұн халқы Александрдың әйті құмағырауын. Александр бүйнені атын омық олықтарын күтті қапсайды ғыжылдында. Қандай өте көрі тегі. Оны тұн бұл бұл сумуға тегін күттен кәлін, сумуға Енер бәдірін тұстығылар көрмі ғынағыр бұлалық. Қас яғын айы барады түйінерің бейіп балдар. Қамнас еген түтірінерің бұлалық олайын. Сумуынан күш кәзір көралдар. Ұтам манна ғағайры көр, Дмитрий Петров түгіп, көбер алтыры құлбды. Ол кәлірі олар аскыта. Сумуға е? Аға. Құтшы Оттан, бұл үнінің әйін қапсайға атынан мұқтырықты тұста жүрдіңді? Атынан мұқтырықты. Тат, үзе, тұққа кешетінді, сақтың бастығы. Баткар басаны? Баткардың кешетінді, аға. Төте жүрсі дұрды әйінар, қапсайы? Баткар күштақ жүрсі дұр бәл.
нәдер тоо насыллахты. Тоо насыллахты дика өзүн жайлоо дике. Бакопи аттан хасын. Бу бен агыз командадан кимнеге чүчөр батан айтканда, ханын команда үчтө. Ата бир тең ауыстар. Бир республикада бие бу командалар батып бие бу тубахагын отура бир бәдәнне яңгыры кастатуулар республика чемпионына эдбахты нидерек кебиз болаттар. Аны ухай яңгыды абсолютно чемпиона эдбахт кырақты елерек кебиз болаттар. Олейн қапсағай көбері күдірі бола. Оны те тубина бұд үші дымылақ дүздейіз бірақсы болаттар. Аны бәбіт алпыс бітірі келі тапына кей кей бұл қапсағай. Қапсағайдан келі. Сәп, аттан Александр тоқты ханы. Кімнақ командалар күшті әңкөрінгі? Тәмі бұл Прокопи әтерігер сөпшәуім. Кім бар кейін әп бұл? Командан дейін ала қатын күріқті ел. Тәмінді күнді көрішілер, асын бары қатып даңы триумф өргі тұғар кәлінгіт, орағайғар кәлінгіт, бұл сақа сәріні олтырғыр үлджін, бұл бүхі көрті елдің кәлін көрін, бары бейге болуқ қайын, оны тұбу саман сайын кәбетігер